Kana ala maendete ũkũna kula nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o nĩmwĩyũmbanĩsye, ketha ndũnavika nĩkwate wendee na ũsembanga wĩkĩĩthye kana nĩweeka aki yaku, kana nĩwekwatĩa aki yaku ya ũkũna kura. Nĩtawa Betty wa Mwania, nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ũlei measya kana kumana na kũkomana na ene nthĩ ĩvindanĩ ya kambeini sya ũsakũani mũnini yu nĩmamanĩte kana Akenya nĩmekwenda maũvĩndũku. Mayasya Akenya onthe meneena na wasya ũmwe wa one term. Kavindanĩ kau atongoi aa measya kana vena mũvango wa serikali wa kũvĩndũa wendi wa mwene nthĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũete maovisaa maingĩ ma volisi kũtĩsya ene nthĩ maikaumĩle kũkũna kura vamwe na mĩvango ya kũĩva na kũonga akũni ma kura kũsakũa ateti ala me mũlengonĩ wa serikali. Meshack David nũkũelesya. By-elections. Ngalĩko ya ũlei kana United Opposition nĩmaumya ũneeni kana statement kũkũnĩa nzeke sya ũng'ei wa kula ũnyuvaninĩ mũnini mũthenyanĩ wa ũnĩ, mayĩelesya kana Akenya meteele ũnyuvani ũũ mũno, na no kana kwonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ũtongoi wa silikalĩ ĩla ĩvo, mayasya kana kĩla vandũ nthĩ ya Kenya nĩ one term. Kenyans are clearly hungry for change, and they see these by-elections as a chance to register their feelings about the current regime. That dissatisfaction is real, and the regime knows it. That is why they are trying every trick to frustrate the people's will ahead of tomorrow's vote. But Kenyans are alert and they are ready. From the mountain to the lake, from the ocean to Kisii, the message is the same, hashtag one term. We want the CS Energy, Opiyo Wandayi, to confirm to the people of Kenya, because it's important, that there will be no power blackout in those areas where there are by-elections. Because this will be a clear testimony that all institutions in this country have failed, and they are part of the Kenyan fraud of stealing from the people of Kenya their birthright. Ngalĩko ĩĩ ya ũlei nĩmoonany'a ũthatu woo kũkonĩ maũndũ ala manekĩkie kavinda ka kambeini, ta kũtũmĩa maovisa ma volisi kũmbũũkya ene nthĩ, atongoi kũnenga ivaki akũni ma kula, kũtata kũya kula, kũtwaĩsya kambeini kavinda kala ĩvinda ya kambeini ĩthelile, nzeke sya kana nĩvatonya kwĩthĩwa na ũvungũlu wa mũuo na ũtũmĩi mũthũku wa simũ kavinda ka ũnyuvani ũũ. The heavy and intimidating deployment of police officers, many of them in plain clothes, accompanied by brutal attacks on opposition leaders and supporters. The intention is clear, to scare voters away from coming out in numbers they intend to tomorrow. We have seen this in Narok Town, in Malava, and in Mbeere North. Unmarked Subaru, famous Subaru Foresters have been roaming Chicago and Malava, not to protect citizens, but to intimidate them. The shameless bribery and manipulation of voters by senior state officers, including MPs, MCAs, chiefs, PSs, CSs, speakers of both houses of parliament, as well as county assemblies, the prime cabinet secretary, the deputy president, and the president himself, all misusing state machinery, including government vehicles, relief food, and non-food items like mattresses. Habari ya njama na kuiba kura, serikali hii ya broad-based. Njama hii imetekelezwa kupitia IEBC commissioners wenyewe, polisi wa Kenya, na kuna wahuni ambao tayari wametayarishwa, wamepelekwa kule Mbeere, wamepelekwa Magarini, wamepelekwa Malava kule Kakamega. Na njama hii ni kwamba hawa wahuni wataanzisha fujo wakiwa chini ya ulinzi wa polisi, na polisi wataingilia kati kujifanya ni kama wanatuliza na waweze kusimamisha upigaji kura katika sehemu hizi tatu ambazo serikali tayari dalili imeonyesha watashindwa. Atongoi ma ũlei yu nĩmakũlya nzama ya kũũngamĩa kula va nthĩ ya Kenya ya IEBC kũsiĩĩa maũndũ aa kwĩkĩka, mayasya kana ũũ nĩw'o ũnyuvani wa mbee wayo wa kũmĩthima. Maikũlya atĩĩi moo mũthenyanĩ wa ũnĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ, no kana kũtonyethya ngalĩko ya ũlei kũsinda. We have credible information that the serialization of 820 printed ballots. That's very important. 820,000 printed ballots was not done correctly and not properly inspected. This has created a dangerous loophole for ballot stuffing through extra or unaccounted for ballots. We are further aware that 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers. The IEBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early, because had this not been confirmed this early, they could have duped Kenyans that they can supervise and superintend over the general elections. For the first time since the electoral history of Kenya, IEBC has confirmed that they will be using uniformed officers and plainclothes officers. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mawalany'o onthe ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnini wa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mumbuni North, Ũkamba Masakũ, nĩmaminĩte kũthela. Ũũ nĩ kwatĩanĩa na ovisa mũnene wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũnyuvani Ũkamba wa Masakũ Mwandu, Alice Kimani, ũla ũwetie kana ituo sya kũkũnĩa kura wodinĩ ya Mumbuni nĩ 25, vala namo akũni ma kura wodinĩ ĩĩ nĩ 13,778. Wĩtano ũyumw'a kwa ene nthĩ ma Mumbuni kũĩkĩĩthya kana mũuo na kwĩyumĩlya kwa wingĩ ũsakũaninĩ ũla wambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ, vala ũkwĩkwatw'a kũthela saa 11 ĩ ya wĩoo. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ovisa ũũ ũla ũngamĩe maũndũ ma ũsakũani vaa Ũkamba wa Masakũ, Alice Kimani, nĩwaelesya kana maũndũ onthe ma kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ũnĩ nũndũ vanĩwe kũtwaĩwa wodinĩ wa Mumbuni mamĩkĩte kũvikĩĩwa. Twĩ vaa nthĩnĩ wa Tallying Center, Mumbuni Girls School. Vaa nĩvo results syĩkwĩsa kwĩtha syĩ declared, na oyu twamina kũthasya yĩla ĩsandũkũ yĩthaa yĩkuĩte ballot papers, nĩ kenda twĩkĩe presiding officers nthĩnĩ wa masandũkũ moo, wĩse kwĩthĩa nĩmathi ituonĩ sya ũkũnĩthya kula. Vava twĩ na ituo 25, na twĩ na akũni ma kula 13,778, 13,778. Na nĩngũkũlya andũ ala meyĩandĩkĩthĩtye kana mũndũ ũla e registanĩ ũnĩ eyumĩlye akũne kula asakũe MCA wa Mumbuni North County Assembly Ward. W'o ĩvindanĩ yĩu nĩwaendee na kwĩkaĩla ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ, na kũweta kana ituo syonthe yu niminĩte kwĩkĩa mawalany'o ala maĩlĩte. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa, nĩtwĩyũmbanĩtye, twĩ na material ila twĩtaa non-strategic, isu nĩ ila mataa, tũlamu, vaasya, na twĩ na strategic, isu nĩ ballot papers ila mwamina kũ witness tũivingũa oyu. Ũũ ũko ĩvinda ĩla amwe ma ateti ala mavika kũkũsĩĩa kũvingũa na kũnyaĩĩkya kwa syĩndũ ila syaĩlĩte sya ũkũna kula, maendeea na ũkũlya ene nthĩ maendee na ũlũlũmĩĩlya mũuo na kwĩyumĩlya kũkũna kula, o maendee na kũatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩĩtwe nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC. Nĩ candidate wa by-election, no inye mũndũ mũka vaa, na kĩla ĩtonya ũkũlya andũ ma Mumbuni North maikew'e ũtuluũnĩ, mamũke kwakya tene, moke makũne kula, nĩtwa confirm kĩla kĩndũ kĩ sawa. Kwoou menje na mũuo na maimanya kula sya ũnĩ nĩsyo syũ determine mũtongoi ũla tũkwete vaa Mumbuni North. Na nĩasya nĩtwooka vaa Mumbuni Girls, na nĩtwa witness opening ya our ballot papers, na tweethĩa they were very safe, na tũyasya mũthenya wa ũnĩ kĩla mũndũ aumĩle kwa wingĩ nĩ kana tũsakũe mũtongoi. Ũmũnthĩ nĩtwooka ũkũsĩĩa kũvingũa kwa ĩsandũkũ yĩla yĩkuĩte ballots, na nĩtwathibitisha kana yoka yĩ sawa na kĩla content yonthe ĩla ĩkwendeka yĩ nthĩnĩ. Kwoou twĩkwatya ũsakũani wa ũnĩ wĩtha wĩ mũseo, na Ngai nũkũtũtongoesya. Kavindanĩ kau nayo ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyatũngĩa mũvea kyama kya Wiper nũndũ wa kũmaĩvĩa police bond amwe ma atwai moo kuma Mumbuni North ala mekĩĩtwe mbĩnĩ ũtukũnĩ wa ĩyoo nĩ volisi, mewetekana ta meũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti ũvathũkanu na mĩao. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa nza wa kĩsese kya volisi kya Masakũ, Wokili Musyoka Kala nĩwaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla andũ ma Mumbuni North kũthĩnw'a kana kwĩkĩwa wia kwĩsĩla kwa kwĩkĩwa mbĩnĩ, aiweta kĩla mwene nthĩ wa Mumbuni e na ũthasyo wa kũthi kũkũna kula mũthanĩ wa ũnĩ vate kĩsiĩi o na kĩmwe. Nĩasya ũnĩ twĩ ũmũnthĩ imwana sitũ sya bodaboda nikwatiwe wĩoo, iĩwa syĩkĩte kambeini ũtukũ, na ti w'o me wĩanĩ woo, lakini nũndũ na andũ maitũ nĩtwahakikisha kana nĩtwamaumya na twasya masyoke wĩanĩ woo, mai makathũkũme maendee na kwĩka ata na kũsũvĩa mbaĩ. Vaa vasũvĩwe mbaĩ, tĩnameie vai mũikatisw'e andũ ma Mumbuni North, ona kwatũmĩwa tactics syĩva sya ũmũ-intimidate. Twĩ vo nĩtwahakikisha kana vai mũndũ ũkũthulumiwa, haki itapatikana. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũko Allan Mũsembi nĩwathokya ĩtambya yĩĩ ya kwĩtanwa kwa amũika ala mekĩĩtwe mbĩnĩ, na weta yu mena ũthasyo wa kũthi kũna kula mũthanĩ wa ũnĩ vate kĩsiĩi o na kĩmwe. Kwa kyama kitũ kya Wiper, we want to say thank you. Vala nĩneenie simũ wakwa wĩ ũmwe, takwata wakili, twakwata ũthamini wa anake maitũ maume, na nĩona onthe maumana na ava. Ithyonthe twaisye ata, nĩtũkwĩka ata? Twaisye tũkwĩka ata? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Mumbuni, kauntinĩ ya Masakũ. Kyama kya UDA kĩasya kana ngalĩko ya ũlei nĩvangĩte kũmbũa nduthi nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere North. Aineenea kũya Embu, ngavana wa kaunti ĩĩ na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Cecily Mbarire nũĩtye kana kyama kya UDA nĩkĩkwatie maũvoo ma kwĩkĩka kana ũlei yenda kũlua nduthi ngomenĩ sya UDA kũvĩngĩĩsa ũsakũani ũũ. Ayasya kana kyama kĩĩ nĩkyumĩtye maũvoo kwa mũvĩa wa volisi nĩ kenda kũsiĩĩa nduthi isu. Ben Mũsaũ na maũvoo. Wewe Goliathi ni one term MP, na uachane na mimi. Kyama kya UDA nĩkyaweta ngalĩko ya ũlei ta yĩna mũvango wa kũvalany'a ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa kĩlĩo mbungenĩ kya Mbeere ya ĩũlũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ, Ngavana Cecily Mbarire, aiweta ta maminĩte na ũkwata livoti sya kũmbanw'a kwa mbũlĩli nĩ kana kũete ithokoo. Tumesikia na tumeambiwa kuna wahuni wengi wameletwa na our opposition katika Mbeere North, na wamekuja hapa, number one, kwa sababu wameona hawatapata hii kiti. Their plan is to disrupt the voting tomorrow. Na tunajua they are focusing on our strongholds, mahali wanajua candidate wetu wa UDA ako strong. Na wamekuja pia kuhakikisha kwamba ikifika wakati fulani kesho, watahakikisha hakuna voting ambayo inaendelea. Ni vizuri wajue hivi kwamba watu wa Mbeere washaamua na watachagua yule wanaotaka. Number two, you cannot use force or intimidation for people to vote for you. If persuasion didn't work, even intimidation and violence will not work. It will backfire on you. Mbarire nĩwenda nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kwĩka mũsako wa ũlũsani nthĩnĩ wa kula isionĩ ila iminĩte ũkwatĩkana syĩvo kĩsio kya Kanyuambora o vamwe na Ishiara. We have shared the names and telephone numbers of all those goons who have come from outside Embu County and brought by the opposition to come and cause mayhem and havoc on the people of Mbeere North. So those names are with the officers. They are being closely monitored. Some of them actually are already on ground and they are known by name and by their telephone number. Number two, they are focusing on areas where they think they are weak. We know they have a specific plan for Siakago Social Hall. We know they have a specific plan for Kirie. We know they have a specific plan for St. Peter's, Ishiara, and Kanyuambora and Kavengero. Minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwaweta ta ũkũmakatha ene nthĩ ma Mbeere kwa ũuu. Aiweta ta wĩna ũĩkĩĩku na mũvea wa ũsesei kũthingĩlĩĩla mũuo kavindanĩ ka ũsakũani ũyũ. Many people have been injured by these goons. who have been buried in Mbeere North by opposition. But we thank the people of Mbeere North, despite this provocation, we have maintained peace so far. And we want to condemn that provocation. We want to condemn the goons who have terrorized innocent people from Mbeere North, women, and even old men. We are confident that we will have a landslide win tomorrow by evening. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwĩkĩĩthisye kana nĩw'o ũseseĩ wa ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya nũvetangiwe, ĩndĩ ayasya ti we ũnavetangiwe ũseseĩ e weka, na kĩĩ kĩkiwe kwa atongoi kĩvathũkany'o ma kuma ũlei na silikalĩnĩ. Aineena ĩla ũkũkũsĩĩa ũndũ ũseseĩ wĩyũmbanĩtye maũndũnĩ ma ũnyuvani mũnini kũya Kasipul, Murkomen nĩwetie kana ĩtambya yĩĩ ya kũvetangĩa atongoi amwe ũseseĩ yosiwe kwĩkĩĩthya kana mavuti moo mainatũmĩka naĩ ĩsyĩtwanĩ ya kũsũvĩa atongoi aa. Ayasya maovisa ma volisi nĩmekũtũmwa isesenĩ sya kũkũnĩa kura kwĩkĩĩthya akũni ma kura mainatelemw'a. Mercy Augustus na ĩlivoti. Minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthya kũvetangwa kwa maovisa ma ũseseĩ na ala manamwĩkĩa ũseseĩ ngavana wa kaunti ya Trans Nzoia, George Natembeya, na vala Murkomen waelesya kana atongoi angĩ kĩvathũkany'o kuma ngalĩko syonthe sya kĩũteti nĩmavetangiwa maovisa moo kwa itumi sya maovisa aa kwĩkonĩa na syĩko sya ũmamai kavindanĩ kaa vatielye masaa mavũthũ ũsakũani mũnini ũtwaĩwe kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. I am aware that not just Natembeya, but I'm aware that a number of VIPs on both sides of the political divide, their security have been withdrawn by the National Police Service because the National Police Service have a report that their officers or the officers attached to them are involved in criminal activities. Some who may be seen to be leaning to one side of political divide have chosen to keep quiet and not to share publicly what the police have done. And I've seen some have decided to go public. It is not only one person whose security has been withdrawn. It is a number of people and in both political sides, because we want to make sure that nobody is shot by a police officer in the name of he was protecting these goons or was protecting his boss. In any case, there is no boss tomorrow in Kasipul. The people are the bosses and they are going to elect their boss. O kavindanĩ kau, Murkomen nĩwaelesya kana wendi woo nĩ kũĩkĩĩthya kana maovisa asu mainatũmĩa mĩio yoo kwa nzĩa ila itaĩlĩte, maiweta ta makwĩthĩwa makwĩkĩa ũseseĩ kwĩ atongoi moo. O ĩngĩ nĩwaelesya kana mwene nthĩ ũla ũkũkwatĩkana ailikĩlĩĩla ũnyuvani ũũ akosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. If you are an election observer, you have a right to become election observer. If you have an agent, a registered agent, you do your work as an agent. Everybody else who is around loitering and trying to interfere with the elections will be treated as a suspect, like all other suspects. Any security measure taken by the National Police Service is, as I say, to avoid a crisis. If a police officer attached to VIP is walking and working with goons, what is the best thing to do is to, first of all, get them away from this crowd of goons so that we can be able to deal with the goons decisively. We want to ask every Kenyan, if you see a single police officer interfering with any voter, please report to their commanders or report to us or share the information publicly through the media, because we do not encourage any police officers to engage themselves on electoral malpractices. The job of the police officer is just to maintain law and order and facilitate Kenyans to exercise their constitutional rights. Aineena kavindanĩ kala ũkũsiasya ũseseĩ kĩsionĩ kya Kasipul, katĩ wa isio ingĩ ila kũkwĩthĩwa na ũkũni wa kura, Murkomen nĩwawetaa kana maovisa ma ũseseĩ makethĩwa nthĩnĩ wa isese sya kũkũnĩa kura, no kana kũĩkĩĩthya ũseseĩ mwĩanu kwĩ akũni ma kura. We want to assure the people of Kenya and people of Kasipul and the other polling areas in Ugunja, in Malava, all the way, Magarini, Mbeere North, Dagoretti, I mean, not Dagoretti, but Kariobangi, yes, I think, yes, in Nairobi and in Tana River. We would like to deploy as many police officers as possible. So we want to forewarn our people to appreciate that there might be cases where in some areas you will see heavy police presence. It is not there for against the people. It's for your own good, to guarantee your right to vote and to make sure that you have a peaceful environment for you to exercise your constitutional right. Ũu wĩũka ĩtina wa Natembeya kũweta kana maovisa ala manamwĩkĩaa ũseseei ona mũsyĩ kwake kũya Kitale nĩmatũngiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ayĩelesya kĩko kĩĩ ta ũndũ wa kũmwĩkĩa via, vala nake seneta wa Kakamega, Boni Khalwale, waĩkĩĩthya kana nũvetangiwe aseseei make. One partner wanted to continue anyway, yet the other agreed to follow the advice of the National Security, I mean, County Security Committee. So it was for the benefit and for the protection of the same people who are complaining. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mercy Augustus. Twĩtaanĩsya na maũvoo ma kĩũteti na kũlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana misa yaku ya ũla ũnatwĩe e minista wa ũtandĩthya syĩthĩo na ũtalii kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nĩtwaiwe mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Wandei, wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, kaũntĩnĩ ya Makueni. Doctor Sonia anethĩiwe mũtiae nĩ thayũ mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Yenzao, Makindũ, kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni kĩokonĩ kya Wathanthatũ wa kyumwa kĩvĩtu, vala kwĩanana na livoti ya athĩnzi ala manathĩnzie mwĩĩ wake wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩĩ nĩ kana kĩkw'ũ kyake kĩnaumaniwe nĩ kũvalĩka kwa ngoo yake, vala nthakame ĩnalikile kamũvukonĩ kala kaseseea ngoo ũvathũkanu na ũndũ waĩlĩte. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti. Kavindanĩ ka misa ĩĩ yaku ĩla yaendeea mũsyĩ kwa mũtũtia ũla ũnaĩ minista wa ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, mũsyĩ kwoo kĩsionĩ kya Wandei, Masongaleni, Kibwezi, kaũntĩnĩ ĩĩ, vala mũsyĩ wake wĩ Mũmweta wa Mũweta ta ũnaĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Sonia was a mother to many. Alikuwa mama kwa watu wengi sana. Hadi wa huku najua amesaidia, amefanya kila kitu. Na alikuwa anapenda nyumbani sana. Alikuwa mtu wa fanya mazuri yatarudi. Na I'm seeing that she helped a lot of people, na it's coming back. Sure. And rest in peace, mom. Kwondũ wa mwĩĩtu wa mwaitũ, ndi na ũngĩ. Aneethĩa e wa vakuvĩ kwakwa. Anaĩta inyia wakwa. Sure. Anaũngamaa nakwa, ona syananĩ syakwa. Masomonĩ. Asante. Anaeaa ngewa ya kĩsomo. Thank you. Syana syakwa inaĩ syana syake. Thank you. Nĩenda kwasya ũseo wake ũtũae nyũmbanĩ yitũ. Amen. Na kĩsionĩ kyonthe. Amen. Kĩla watembeie. Yes. Mwĩai Ngai wa ĩtunĩ, nĩngũmũtũngĩa mũvea. Asante. Thank you, Lord. Weekie. Yes. Nĩsĩ wendo wake ndũkauma ngoonĩ sitũ. Yes. Doctor Sonia Nzilani aneethĩiwe atiĩtwe nĩ thayũ mũsyĩ kwake Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni kwakyanĩ kwa Wathanthatũ mũvĩtu, vala ũthĩnzi ũnonanĩsya anatiwe nĩ thayũ kumana na kũvalĩka ngoo, kĩndũ kĩla kĩnothotheie nthakame kũlika kamũvukonĩ kala kaseseaa ngoo ũvathũkanu na ũndũ vaĩlĩte. Nasomie kĩlasi kĩmwe na Sonia. She was my classmate. Kwoou nĩtwĩanĩte ĩmwe na nĩtwĩsene ĩmwe for a very long time. Na Sonia eanaa na ũndũ ũmwe wa Sonia ndonya kwasya nĩ kana Sonia o na eana ndaaũlwa na ala mekalaa ĩmwe. Despite kwĩthĩa e minister, I would make a call one on one. Ndinendaa kwĩsĩlw'a vandũ nĩ mũndũ ũnene na Sonia. Na vena vata o wakwa kana wa mũndũ kana wa kĩsio anasũngĩaa o vau kwa vau. This is a very strong point about Sonia. Na ndyasya, ũndũ ũmwe nĩ naw'o na ndonya kũvoya kĩla ũmwe andetheesye ũndũnĩ ũsu. Nĩtũendee kwa vamwe tũvoye thayũ wa Sonia, nĩ kenda Ngai amũnenge ũekeo wĩ tei, amũthokye ũsumbĩnĩ wake. Silikalĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wa minista wa malelũ Peter Mumo, ũla wa silikalĩ sya mĩtuũko Nicholas Nzioka, na ũla wa ũiiti Joyce Mutua nĩ amwe katĩ wa ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ, vamwe na ikundi ila mũtũtia Doctor Sonia ũnatongoesya Kibwezi Well Wishers, ila inatoeesya maũndũ ma ũvandi wa mĩtĩ nzikayonĩ sya kũtũngĩa mawĩthyũlũlũko. Vala matongoi nĩ ũmwe katĩ wa amemba ma ikundi ya Kibwezi Well Wishers, George Mwangangi Kavusya, mamũmeta maiweta kĩkw'ũ kyake ta ũkũno mũnene kwoo. Twĩmwĩtye ũkiakisyo wa Yeova, nũndũ maandĩko make, mbuku ya Savuli, kĩlungu kya 127 na mũsoa wa mbee, yasya, "Keka Yeova wakaa nyũmba, keka Yeova ũkiakisya andũ make, ithyĩ andũ twĩka wĩa kyaũ? Wa mana." Poleni sana, family ya Sonia, Angel na Mandela, our hearts go to you. Mzee, pole sana. Ũnaaisye nĩ Sonia o mĩtũkĩ. Na yu nĩwaasya mwĩĩtu waku. Twĩkũetea pole sitũ ta Kibwezi Well Wishers, na kĩla twenda kwĩ commit nĩ kana ithyĩ ta well wishers, legacy kana woni ũla Sonia ũnaĩ naw'o wa ayambĩĩsya Kibwezi Well Wishers, nĩtũkũendeesya. Nzikayonĩ sya kũendeea kũmũmeta Sonia nĩvatwaiwe kyathĩ kya ũvandi wa mĩtĩ sukulunĩ vala wasomeaa wa mũsingi wa Masaku Ndogo wodinĩ ĩsu ya Masongaleni. Mbee wa mathiko make kũtwaiwa thanthatũ ũũ ũkĩte mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Makĩndũ. Mũtongoi TV kuma Wandei Masongaleni Kibwezi East Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩvindanĩ yĩĩ, atetei ma aki sya mwene nthĩ mekũmina mĩthenya 16 ya kambeini sya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Yu mũmbunge wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nĩwakũlya maovisa ma ũseseĩ kwĩkĩa kĩthito kũminana na syĩko sya kũvukany'a ila siendee kwĩkathĩĩa kĩsionĩ kĩĩ. Kaki easya syĩko ii nĩsyongelekete mũno kĩsionĩ kĩĩ na siendee na kũvithwa. Ayasya syavithwa nĩsyũsiĩĩa ala makomanĩte na syĩko ii kũkwata aki, vamwe na ala meũvukany'a kũlea kwosewa matambya ma kĩmĩao. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũmbunge wa Kĩtui kya Ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nũumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩthĩa ĩisiany'a na esilĩlwa ala meũtwaĩĩsya syĩko sya kũnyamasya amũito na eĩtu anini, ila awetete siendee na kwĩkathĩĩa mũno Kĩtui kya Ĩtheo. Aineenea kwa mũtomo nũelesya kũseng'wa kwake nũndũ wa syĩko isu ũndũ syĩthĩĩtwe syĩtwaiwe na andũ ma vakuvĩ na mũsyĩ na kũvithĩlĩĩlwa vamwe na maovisa ma volisi kwĩka ũkunĩkĩli na kwĩkĩa mbĩnĩ ala meũtwaĩĩsya syĩko isu sya kũnyamasya eĩtu na amũito. Watoto wananajisiwa. Kwanza wengine wananajisiwa na wazazi wao, sana sana baba wa kambo. Kama wewe umeoa mama mwanamke na amekuja kwako na watoto, hao watoto ni wako, wachukulie kuwa ni wako. Hawezi kwenda kukaa na mama, na mama akienda sokoni unachukua msichana. Na ukichukua huyo msichana utapelekwa korokoroni, ukakae huko miaka 30, na hakuna mtu atakutetea. Ũneeni wake wa kavindanĩ kaa na ianda mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o mambĩĩsye ĩseso ya kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ vandũ va mĩthenya 16 yũkĩte, vala mavundĩsya ĩũlũ wa ene nthĩ ĩũlũ wa vata wa kũkita na kaũ wa kĩmĩvaĩ. Watoto wamezaa watoto wengine. Unapata mtoto ako na miaka 16 na ako na mimba. Jambo la kusikitisha hapa Mutomo, Mutha, Ikanga inafanyika, Athi imezidi, Kasala pia ni shida. Hii Kitui South yote. O na wĩ o vo, Kaki nĩwaweta syĩko sya eĩtu ma sukulu kũnyamaaw'a nĩsyĩkathĩĩte mũno vala wenda ene nthĩ mambĩĩsye kũkũna livoti ĩla syĩko ta isu syaumĩla mateũvithany'a no kana kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Francis Waitũ Mũtiso, ũla nĩ mwalimũ wa lelũnĩ kauntinĩ ya Masakũ, na ĩngĩ wolotilwe nĩ nzama ya NTSA kũtetheesya kũkunĩkĩla maũndũ ma ũsũvĩku malelũnĩ, nĩwakũlya ene mateleva kwĩthĩwa ngũnũ na kũatĩĩa mĩao nĩ kana kũola mbanga ĩvindanĩ ĩĩ ndambũka sya masikũkũ syathengeea. Waitũ ayasya kũvikĩa vau ũtalo wa andũ mbee wa 4200 nĩmatĩtwe nĩ thayũ vaa Kenya nthĩnĩ wa mbanga sya lelũ ila syozotheeawa nĩ mateleva kũtũla mĩao. Mbũni Mũtĩsya na maũvoo. Kumana na nzeve ya mbanga kũthiũũka na kwongeleka isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, Francis Waitũ aweta kana no nginya mateleva methĩwe me metho, aweta kana ĩtomo ya mbesa nthĩnĩ wa maũndũ ma ũkui nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthĩĩtwe kĩyongela mbanga, mateleva kũtwaa ngalĩ manoete katĩ wa maũndũ angĩ kwĩvo kũtũla mĩao ya malelũnĩ. Nĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ii twathi ũlika sya December holidays, nĩsyo tũũneenea ĩũlũ wa mbanga sya lelũ, ĩtina wa kũandĩka ĩvuku yĩtawa Makanga Mzee Zuia Ajali, ĩla kĩeleelo kyayo kyaĩ kũsũvĩa mbanga sya lelũ na kũvundĩsya andũ maitũ ĩũlũ wa mbanga sitũ sya lelũnĩ. Na ĩtina ũyĩtwa kwa NTSA, yoona ne ũseo kũtũmĩka ta ya ũmanyĩsya ũsũvĩĩku wa malelũ maitũ. Nĩ kyaũ kyo kĩtumaa mbanga sya lelũ singĩva ĩvindanĩ yĩla twaka ũthi masikũkũnĩ? Kĩtumi kya mbee nĩ kwĩthĩwa andũ maitũ mendaa masembany'e na mbesa, kwoou ngalĩ iyongela mũendo ũla syaĩlĩte itha ithi naw'o, nĩ kana maende trip mbingangĩ. Na wĩto wakwa nthĩnĩ wa ũndũ ũyũ nĩ kwasya, ndeleva sitũ ĩla mũũkua andũ maitũ, tafadhali olai mũendo wa ũsembethya ngalĩ nĩ kana tũsũvĩe andũ maitũ lelũnĩ. Ayongela kana myaka ĩla ĩvĩtĩte kũvika vau, andũ mbee wa 4200 nĩmo maĩtye mathayũ moo kumana na mbanga sya malelũnĩ, na vai waĩlu mateleva makongela kua ngalĩnĩ kana kũsũsya kua aingĩ ĩla maendee na viasala woo wa malelũnĩ. Kũvikĩĩa vau tũvikĩte mwei wa 11, mwaka wa 2025, tũvikĩĩsye kwasya andũ 4200. Ĩĩ nĩ namba nene twasianĩsya na myaka ĩla mĩvĩtũku ĩũlũ wa andũ ala matũtiĩte nthĩnĩ wa mbanga sitũ sya lelũ. Kĩtumi kĩngĩ kĩla kĩtumaa andũ matiwa nĩ mathayũ lelũnĩ nĩ kwĩthĩwa mavinda maingĩ ngalĩ nasyo ikuĩaa andũ excess, kũyĩkĩwa tũvĩla tũngĩ twĩtawa sambasa, angĩ mayĩũngamaa ngalĩ ya andũ 14 ĩikuwa na andũ 18 na 20, na ĩla kweethĩwa kwĩna ũvalũku wa mĩtambo ta brake, ũyĩthĩa ngalĩ ĩsu nditonya kwĩyĩũngamĩa na ĩivalũka kana ĩithi ũkongana na ĩngĩ. Ĩngĩ nĩwenda maovisa ma ũsũvĩĩku malelũnĩ kana NTSA kũĩkĩĩthya ngalĩ sinetĩkĩlw'a kũlika malelũnĩ syĩna mavĩtyo, na maovisa ma malelũnĩ kũĩkĩĩthya mainosa ĩvaki na kwathũkĩa ngalĩ syĩna mathĩna kũendeea na ĩsĩla malelũnĩ. Kĩndũ kĩla ndonya ũkũlya NTSA kĩmwe nonaa kĩyĩkwa na ũyĩthĩa nĩkyo kĩtonya ũtuma mbanga sya lelũ syĩthĩwa nĩ ĩla tweetha na crackdown. Vai kĩndũ kĩtawa follow up. Ũyĩthĩa mavinda tweeka crackdown ũmũnthĩ, na ũnĩ ngalĩ syakwatwa aũke ũisyĩthĩa ĩngĩ lelũnĩ. Mavĩtyo ala syĩ o namo, syĩ namo matanarekebishwa. Nakwa ngũlya NTSA ĩkosa andũ ala tweeyumisye tũthũkũmae namo ta stakeholders, road safety actors, ũkethĩa twĩ part ya implementation ya policy syoo, nĩ kana etha ngalĩ syeetha syavetangwa lelũnĩ, ikalee ũtũngwa ĩngĩ lelũnĩ iteanĩĩtye masharti ala inengetwe nĩ Ministry of Transport. Kĩu nĩkyo kĩmwe kĩkosea mbanga sitũ lelũnĩ. Na kĩla kĩngĩ ngũlya traffic officers maitũ, nakyo kĩndũ kĩngĩ tũkaekana na kĩndũ kĩtawa mbesa, nũndũ mbesa ianene na thayũ. Ũkethĩa tũyĩũvĩtũkĩthya ngalĩ ĩkatũvĩtũka, no twĩsĩ yĩna mavĩtyo, na tũimĩeka ũikua andũ. Na ĩla ya cause accident, ĩndĩ nĩw'o mekũkĩla makasya accident ĩsu yetiwe nũndũ ngalĩ ĩsu ndĩyaĩlĩte ĩtha lelũnĩ, o ĩvĩtũkĩlaa vau lelũnĩ kĩla mũthenya, lakini nũndũ wa kũnengwa syĩndũ ta ĩvaki, mayĩtĩkĩlya ngalĩ ila itaĩlĩte. Makangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ndũkathi vaasa mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, tũkĩthĩwa tũisyokethya tũnengelelye maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsya vala mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela wendee na kũatĩĩa maũndũ ma ũsakũani mũnini kĩsionĩ kya Mumbuni North, na ĩndĩ tũyalyũka na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ.